Liu tiha tinan 24, ita presiza haree ba kotuk, no haree sasán ho objetividade uitoan. Wainhira ita hahú iha tinan 2002, buat barak mak la iha, ne'e? Infraestrutura sira kuaze destruídu, la iha instituisaun Estadu ne'ebé hamriik iha fatin. Nasoins Unidas, iha liuhusi períodu tranzisaun, preparasoens hala'o ainda. Maibé depois, hahú husi restaurasaun independénsia, maka esforsu boot ba konstrusaun Estadu ho nasaun nian la'o maka'as. Ita bele liu tiha tinan 24, ita bele haree katak progresu importante boot ida mak ita haree ba pás, rekonsiliasaun ho Estadu demokrátiku ne'ebé ita konsege harii. Embora ho problemas ki'ikoan-ki'ikoan ne'ebé mosu, maibé ita presiza haree ne'e hanesan progresu importante ida. Progresu importante seluk maka infraestruturas bázikas sira ne'ebé iha rai-laran ita konsege harii. Ita haree mós ba konektividade, estrada sira-ne'e, depois asesu ba mundu internasionál, partisipasaun internasionál nian, ita-nian aumenta ba beibeik. Ita haree mós ba progresu importante ida durante tinan 24, mak ita konsege estabelese fundu de petróleu ida, fundu minerais ida ne'ebé bele ajuda ita sustenta ita-nia prosesu de dezenvolvimentu durante tinan 24 i depois sei tuir tan mai. Haree mós ba área sira seluk hanesan área prestasaun servisus nian, iha edukasaun, saúde, servisus sosiais, mós iha progresu lubuk boot ida. Maibé se ita hakarak haree, se ita hakarak onestu ba ita-nia an, ita presiza haree mós katak tuir loloos buat barak ita halo di'ak liu tiha ona. Tanba ho orsamentu ne'ebé iha, ho mós tempu tinan 24 ne'ebé iha, i ho Estadu de Direitu Demokrátiku sira ne'ebé ita iha, ho instituisoens Estadu nian ne'ebé hahú metin ba beibeik, tuir loloos ita hakat dook liu tiha ona. Mas ne'e ita tenke konsidera hanesan dezafiu. I tuir ha'u-nia haree dezafiu boot rua ne'ebé sei Timor-Leste sei enfrenta hanesan Estadu, hanesan nasaun, maka primeiru, diversifikasaun ekonómika. Ita totalmente dependente ba fundu minerais. Portantu, dezafiu de diversifikasaun ekonómika ne'e mak sei trasa, sei sai hanesan problema importante ne'ebé Estadu, signifika la'ós de'it governu, maibé instituisoens Estadu sira hotu tenke fera kakutak oinsá atu lori buat ne'e ba oin. I segundu, ha'u-nia hanoin, kualidade servisus públikus sira. Ita hotu hatene katak kobertura di'ak ona, asesu ba saúde, asesu ba edukasaun aumenta maka'as iha tinan 24 nia laran. Maibé ita mós presiza rekoñese katak em termos de kualidade, ita sei bele halo di'ak liután. Iha diskursu husi prezidente nian, ohin temi eskolas barak, universidades barak, maibé ita hatene katak kualidade produtu husi eskolas, universidades sira-ne'e sei presiza hadi'a di'ak liután hodi nune'e liuliu iha períodu ida ne'ebé ita sai ona membru ASEAN, integrasaun rejionál ne'ebé ita presiza halo, integrasaun rejionál ne'e halo iha pilares lubuk ida ke ita presiza halo. Ne'e duni, kualidade de edukasaun husi primária, sekundária, tersiária ne'e sai dezafiu boot ne'ebé ha'u sente Estadu tomak presiza tau atensaun. Hodi nune'e, wainhira ita selebra fali tinan 24 oin mai, ita bele iha pozisaun atu hatete dehan sim senhor, ita konsege ultrapasa ona dezafiu sira-ne'e. Tuir señór doutór nia haree, Timor-Leste daudaun tama iha ona iha nivel ida oinsá? Ha'u-nia hanoin, iha progresu lubuk ida hanesan ohin ha'u hatete. Por ezemplu, husi pontu de vista ekonómiku, ita sai daudaun ona husi kategoria ida least developed country. País ne'ebé la dezenvolvidu. Ita tama ona ba iha país ida em desenvolvimento, i ita hakarak hakat ona ba país ida ho rendimentu per capita médiu iha ita-nia rain. Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál define ida-ne'e, maibé ha'u-nia hanoin se ita sukat progresu sira ne'ebé iha, sei lori tan tempu barak liután para ita bele alkansa ida-ne'e. Ba oin, nu'udar jerasaun foun no jerasaun tuan, saida maka presiza halo ne'e bele aselera prosesu dezenvolvimentu ita-nia rai ne'e? Ha'u hanoin prosesu dezenvolvimentu ou nesesidade atu enfrenta dezafiu dezenvolvimentu ne'e iha ita-nia rain ne'e, ita labele fahe ba jerasaun foun, jerasaun tuan. Hotu-hotu, hotu-hotu tenke tau matenek hamutuk, tenke asume responsabilidade atu lori prosesu dezenvolvimentu ne'e ba duni objetivu ne'ebé ita-nia fundadores Estadu sira mehi tinan 50 liubá ne'e. Ne'e importante tebes. Obrigadu, obrigadu barak.